Yaman, the Mr. and Mrs. Mario Camerio and family, Engineer and Mrs. Demetrio Baluga, Deo Win A. Baluga, Nicole Luis Angela B. Talusig and family, Kastapay, the Mr. Mariano Romeo and family. Tumakder tayo. Daytoy ti aldaw, gainaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin ideri, ti Diyos sana sudi, to'y aldaw napili, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkuana, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken. Kakabsat itinaragsak a puso, saganaan tay nga nalaing, iti sasangbay ti Apo, tanadalos ti pagtarusan na, naginawa, nanamay ti isisarek na. Palubusan tayo ti Diyos, nga agtrabaho iti biyag tayo, iti panunot, puso ken nakem tayo, iti gimong ken pamilya tayo. Agtalag tayo iti grasya ken bendisyon na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasanton ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo, kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Inday dayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket dito'y nagakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrugbaban daka, daydayawen daka. Agiyaman kam ken ka, kapuri na inakla na dayag mo. Diyos na inagitan ngari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga
ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Kasiyan na kami, kasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong. Awaten kadaytoy, arararaw mi, ken sika situtugawti, makanawan ti Ama. Kasiyan na kami, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Heso Kristo, tinasantuan. Siksika, o Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Ken iti gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, makitam ada kami nga ilim, si papasnek kami nga agpadpadaan iti piyesta ti pannakaipas nga iti Apo. Ipaay mo kadi iti tinasgad a puso, makipagragsak kam amang rambak iti daytoy na indaklan na piyesta ti pannakaisalakan mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Adda kanyak ti Espiritu ni Apo Diyos. Pinili kin baunak tapno ipakamok, tinaimbag adamag kadagiti na panglaw, mangliliwa kadagiti na lapunos iti ladingit, mangiwaragawag iti panagsubli dagiti na pagtalaw, ken ti panakawayawaya dagiti ada iti pagbaludan. Imbaunak, amang ipakaammo ademtengen ti tiyempo, apanangisalakan ti Apo kadagiti tattao na. Ken, panangparmek na kadagiti kabusorda.
Agrag uti Jerusalem, gapu iti naramid ti Apo. Mayarig iti nobya ang nakawesan, iti panakarambak, ti panagkasarna. Kenawesan ti Diyos, ti panakasalakan ken balaygi. Awan dwa-dwa, ngay salakan tu ti Apo dagiti tattao na. Kas iti sigurado a panagtubo, ken idadakkel ti bukel. Ket agdaydayaw to kenkwana, dagiti amin a nasyon. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Agrag uti kararwak iti Apo. Agrag ko ikararo. Tuy pusok idaydayaw na ti Apo. Ket agragsak tuy kararwak, gapu iti Diyos ang mangisalakan kanyak. Ta, nalagipnak, siyak ang nanumunga dipen na. Ket manipod ita, awagan dakto ang nagasat, dagiti amin at tao. Agrag ko ikararo iyan. Gapu kadagiti na indeklan na banag, nga inaramid kanyak ti manakabalin a Diyos, na santuan tinagan na. Kasyan na dagiti agbuteng kenkwana, manipod ti maysa akapututan, agingga kadagiti sumarsaruno. Penneken na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amatayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na. Agrag ko ikararo iyan. Ti may basa na daw ti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Kanayon nga agragsak kayo, agkararag kayo iti amin na tiyempo, agyaman kayo ti anyaman a kasasaad. Daytoy iti pagayatan ti Diyos iti panagbiagyo ken ni Jesucristo. Diyo lapdan ti Espiritu Santo, diyo laisen dagiti sao anay paltiing. Usigen nyo ket di analaing dagiti amin abanag. Pilyan nyo dagiti naimbag, ket liklikan nyo ti amin akita ti kinadakes. Sapay kumata pasantuen na kayo, anaan-anay ti Diyos, amang ted iti talna. Aywanan na kumati amin nyo, Espiritu, kararwa, ken bagi. Ket yadayo na kayo iti amin a pagbasulan, agingga iti yaay ni Apo tayo Jesucristo. Agsipod ta mapagtalkan, ti mangayab kada kayo, ket aramiden nanto daytoy. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket aminto maitetuken ka.
Ti Apo adda kumakada kayo. Ti na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Imbaon ti Diyos ti may isa a tao nga agnagan iti Juan. Imay amang paneknek kadagiti tattao maipapan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangeg ken kuana. Saan nga iso a mismo ti silaw ngem imay tapno paniknikan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong amang lawag kadagiti amin at tattao. Daytoy ti pammaneknek ni Juan kadagiti papadi ken Levita nga imbaon dagiti Hudyo nga adda ijay Jerusalem nga agsaludsod ken kuana. Si asino ka? Saan ang naglibak ni Juan? Saan asyak ti Kristo impudno na? Si asino ka nga rod sinaludsod damanen? Si kakadi ni Elias? Saan asyak insungbat ni Juan? Si kakadi ti propeta kinunada? Saan insungbat na? Ibagam nga rod no si asino ka kinunada? Masapol nga da isungbat mi kadagiti nang ibaon kada kami. Anya ti maisaom maipapanken ka? Insungbat ni Juan ti impadto ni propeta Isaias, siyak titimek ti maysa nga agpukpukkaw itilet ang palintegen nyo ti dalan apagnaan ti Apo. Adda sumagmamanoan ang ibaon, adda sumagmamanoan na ibaon ang naggapo kadagiti Pariseyo, sinaludsod da ken Juan, no saan asika ti Kristo, wenno ni Elias, wenno ti propeta, apay nga rod amamunyag ka, mamumbunyag ka, mamunyagak iti danom insungbat ni Juan, ngem makipulpulapol kada kayo ti maysa adiyo amam mo, sumarsaruno kanyak ngem jakpay maikari amang mangukas ti kordon ti sapatos na. Napasamak amin dagitoy ijay Betania, ti ballasiw ti Karayan Jordan, apamumbunyagan ni Juan. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, Kristo. Good evening. Sino kada kayo ti adda kabagyan anak wa adda jay abroad wenno nagab abroad. Nga sinaw. Awan? Kasabay nga kaslaki lang mapilpilit nga mga. Sino ti kada kayo ti adda pala pamilya na di abroad? Sino mat da kayo nga adda pamilya na nga nagab-abroad ngam adda tuyan? Nga damay nya. Amuyo ti nana daytay da kayo wan datay amin sama ka damot ta uso metten manon sabet ti awanen dagitay la stable ti trabaho da ditoy no dadduma ngam no dadduma agabroad da mo ilat apan dagbakasyon sa dag subli. Nagganas man diri nana daytay agur uray ka ti sumangpet nga kabagyam nga gapo di abroadan. Wow! Daytay naka-schedule ko December 23. Sumangpet. Apo, daytay diri na tayo nangruna ka datay nga Pilipino, datay laeng nga Pilipino, may sa gisabten tayo, dua nga jeep jinapan simmabat. Padasin nyo, mapangkay agsabat, italawag launay, gabutan nagasidag, ay apo, torturog kanto diay, may saka, kita am dagdi sumabat, dua nga jeep, ay apo, may sama, gadi sabtan ako namlakan no sa nga, eroplano mo ta, kuandan, datay laang nga Pilipino. Datay laang mga Pilipino. Da kayo nga nag-abroad, da kayo ti makaamu da iti oras yak mo no agbakasyonak, no adda ka jay, gapo jay close family ties, kabukbuteng ti agawid. Nga pa ya, nya pasalubong ko kin Mamtina, nya pasalubong ko kin kwa, nya pasalubong ko kin Cordapia, nya pasalubong ko kin kwa. Alasa nga baranggayon ta pasalubong mo, awampay para bagim, nanagan-nagananan, adan to pala mangikat jinagan mo. Datay laeng mga Pilipino, ti kasi nga datay, sakbay ka nga agawid, apo nakabukbuteng, at nagadumagamin tay, kada nakita da ka tay sarabaw, tay sarap, apay da kay katapang ko sa pulan di abrudan.
Kada magkarbangan da, ta si kamot, idi si kapit hangan napan, sipsiputam mat, inikan na katitotpes nga kres, day ta, napay agyaman, sa bali pay nagan na, iniriris na laeng, tadala itid na kanyam, ganakanagan day jayan. Nagmayat man day jiri na day agur uray nga mang pasangbayhan, na tayo no daduma ka, no kumano umay jay sumangpad di kabagyan tayo, day tayo membro ti pamilya tayo, apo makirkiran tayo amin nga lutiit kada itlog ti sipot jay balay tayo, uray no, manutawon mga nakadugdugyot nga da sumangpad nga kabagyan, apo, nasla madalos amin, nagmayat jiri nana, nakasaganan tamapartin, ngam mas nakasaganan mo't aji tayahan, tay bagay, tay bagay. Simangpot nakabasol pa. So pa'y nakabasol ta DJ. Jingeri na nga adda pa sang bayam. Nga adda DJ inner joy. Adda DJ ragsak. Nga urayam nga sumangbay. Tata third Sunday of Advent. Nakaraman pa ila tata ginggana di rabi. Ngamin ti Domingo. Na haan masaklawan na. Awan makasaklaw. Kala ko ti Domingo manipod di alas 4 idi malam. Aging gana tata. Tinga rabi Sunday amin dayay iso nga rod ti kangangatuan nga aldaw ti Domingo ta day of the Lord nga rod iso nga idi pala rabi reading tayo iso tay bigat iso tatta hampay mabalin nga alaan reading no bigat nga isukat ta Domingo nga rod kati kolor tayo tatta pink nga maawam mo ti pink nga badok kumatatay bigat violet or pink no kita yo di kandela may kaalo pink ngam ti markana di jay joy, ragsak. Naragsak nga agur uray. Naragsak nga daytay dandanin sumangpot. Anya dati nakakaskas daaw, the greatest jubilee nga ramrambakan tayo. Di pan nakaipas ngay ni Apo Jesus. Di pan nakaipas ngay na dito'y lubong nga imay nga intanok na tayo, pinunas na ti basol. Dayta ti ramrambakan tayo, greatest jubilee kadagiti Israelita ka malagip yo DJ ramrambakan da ngano daytay idi imay ti angol ni patay ka ingkabil da tinagsinan dagiti dara ti ayan ti ruangan da nya kaisuda ka handangan na tay linabsan ti angol ti patay tinawon arambakan da dayta kuno tinawon arambakan da dayjay kaslamot lakad niya tayo pinunas nanti angol ni patay gapukin ni Apo Jesus ta na ibunyag nga ruden kada tayo iso nga tinawon nga ramrambakan tayo katatta nga Domingo tinagan na daytoy gaudete Sunday ko na tayo naragsak la saludsudem tabagim mano a percent tiragsak mo tata agundaway. Nakadado dar sumapo mabising kami. Nagadayo pa pagawidam may abrapay. Dapat ag-abra. Agsao-sao ka pala tapo dar sumagawid kami. Mano nga percent DJ Joy, DJ puso tayong ibagbaga tayo ang tata Domingo, ngamin umadanin ti Christmas, panang rambak tayo, mano nga percent ti ragsak. Ngay sa ludsod, ada naragsak kanyayo, awan. Opo. Mapilpilit, ata sinaludsod ko, amnang ko sinaludsod ko, tarupam ko. I kalajak ma-imagine man no kumano nga panunutin tayo. Nagpintas nga ron imbaga ni paborito nga dengdengga nga laglagi panti imbaga di pimusay nga apong ko nga obispo gapota abaya apong ko lat namutin ore handa kabagyan ata taga barbaryo kami magkataga sete da. Kanya ti kunana no anya tirupam praktisem nga biag idi si bibiyag ka isuntumet ti biag mo rupam no matay ka. Kajak ma-imagine ti rupa dagiti angheles, dagiti sa santo, addadadjay, agkankantada, hallelujah, hallelujah. Awan ti aguy-uyak, awan ti agrararek, awan ti agdurdurek, awan ti agmangmangmang, ijay langit, nagraragsak da amin, awan ti sakit tinakam, awan ti apal nga, dagiti agap-apal nga tata, nagragsak, na sumrek ka kuma, imagine mo kumati simbaan, sumrek ka kuma di langit, nagpintas nga boses, hallelujah,
Handa pa agpipinan sino niya tibado da tapuraw nga rod amin. Nagraranyag arupa. Nagraragsak arupa. Haan nga daytay rupa ti nabasted, naliputan, napaaykin ayat nga bakbaketan wano laklakayan. Haan nga nakabayad ti utang na. Nya ga data rupa di langit mga daytay aglemlemeng ti ot-ot. Jakam mo. Hangat ano no, sumrek kang umajilangit ka, anya nga tanga ragsak. Mayat ati kantada dya, awan ati aguuyak ijay. Kanagmayat nga tanga ragsak niya. Kaday dya nga minti tartari gagayan tayo, makikadwa tayo to kadakwada. Kanoan niya di ragsak da, praktisan tayo nga rin dito yan. Iruam mo tarupang nga naragsakan, maikawa kan tumat, nakarupangot ka ito, mapangkadilangit, biglang imisem ka, handa kan tumalasin, nga si kadayta ko na, nakakunadan to, nakauyuyong ka, ididjidaga pa si kaya day tamat. Kung di puso tayo, mapraktis, ano kas ano naragsak. Nadaday tayo psychologist me, nagdrawing ka tiro pati tao. Ibasar na, dayjay drawing mo, ijay no anya ti kas ano karagsak, kas ano kaliday, kas ano nga grateful day tapusom, ijay drawing mo. Makita na, ijay pala ang drawing mo, makita na no niya nagyan tapusom, uri agin iisum ka, uri pinabotok sumutap no, agnatulat ako, tapusom na laylay. Kada ijay ka kung kunana, no kas di ti tartari gagayan tayo nga biyag, no kas ano uragsak tayo nga mangnanam dayta nga panagururay. Isumat ati biyag tayo to jay. Ngam to dito'y lubong kahamu-amu ti agragsak. Adda tao nga narigat nga makapagragsak. Nangruna no ti biyag mo ka, awan ma-appresyar mo nga nasaya at iti sabali, tila makitkitam kadagitay kamali. Siyempre iso imulmulam haan. Ti or-ornungam nga rod ka mistakes ti daduma. Kapilitan ang mistake tarupam. Tabingi at tarupam. Iso garod ti inor-ornong mo, haan? Ngam na ti inor-ornong mo ka, dagiti kinasayaat na, wow, nagmayat man ti isem na datoy, ni nagmayat man datoy tama nagtulong, ni nagpakumbaba man datoy, ngam nakit kita lang nga agpakpakumbaban ka, agin ko kuna adata ta, dapat irasunampay laeng. Di ka pala agyaman. Tumultulong nga roden ka, maing-inggit ka magayam kung kunanaladay ta akin, agkagawad to ka no. Si ka magayam ti addabalak na nga nalimod. Kakas di mala ang kakabsat, wano anya di or-orno nga mga min, no anya dagi jay ibanbantuon mo di tapusom, isumat ati maurnong. Ngam no ragsak, ginawa, pamakawan, gloria ti rina ti langit, kayso ati rumwarta rupam. Ngam naham mo kayat ti paaba, katatangsitan ka nga rod, kaya mo kasi kalalaingan, muno da amin, kaya mo kasi kalat ti maymayat, rong da amin, awang pa'y ma-appresyar mo nga nasaya at kadakwada, kas ano nga rod nga agragsak ka, makatatsingak, awan sa mahatsing di langit, agor ka man ta praktis. Dahil nga karigatan nga tipaden nga hamo nga malapdan. Kapayagamin tatangarod ko na joy na naragsak tata Domingo ure dagiti maibasa tayo. Kunana ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica, tiyo mo na surat na kunana, kanayon nga agragragsak kayo. Kasano nga ron nga agragsakak apo, no agsaksakitak, mabalim mula tati agragsak uri da sakit mo. Kasano nga ron nga agragsakak apo, ko ululbodan dak, no agululbod da, haan mo a problema da jay, haan nga aramid mo, aramid na, agragsak kalata. Kasano nga ron apo, kaslada magkitab, nga nakumit kita ak nasaya at damat, nga maitiliko dak kakuminit damat. Sa bagay, nasakit mo no dadumahaan, ay amuyo ti kitab. In English, keteb. Bedbag, di mo bedbag ka hamo ti ayan na, di mo di kagatin na kumadta, lumlumtegan, uray kutkukutkutem awan. Into no hanggang nga kumitkita, dadtan to, mabisit kan tagbatem di fum mo, addan to lata.
Nakalakitib nga kuminkinit ka, nagsaki, mga agpaiso at lumtag pa di kaga na ngam. No ar isuna nagkamali, timistik tagamin no daduma, panpanisan tayo mo, di bagbagi tayo, gapo di kamalidahan. Isuda nga ro tinagbasol, isuda timmangsit, isuda tinanglipot, wan nasaktang ka no daduma, panpanisan tayo mo, di bagi tayo, gapo kadagijay kamalida. Sinot parparigatin tayo, di da tayo han. Iso nga tarupam, nakakita kay ti taon nga hanapay napadasan ti imisam. At damo dagiti daduma nga sa dala imisam no ikam ti kwartada. Ay. Ngam na mo ikan talaga nga nakamirugrug da. Ngamin no anya di na urnong ijay pusom no inya di igadgader mo, iso ti agtubtubo. Ngam na ti igader mo ka, ay makitam ko majilaing nanay, naggagat man datoy, agdaldalos, uray no ham mo nga pampansinan, ni nagmaya man datoy, nakasapsapang umay agdalos, di pa ilan nakariing ni Apo Diyos, agsagsa, makita na nga tayo sagsagaden na, 4:30 at dadtoy dan, dagita nga mother butlers, agsagad da ka, no, di da mulino katanta silaw, anya nga ron, paspasoret. Ngam ko nakakimaya man ta, nasapa kayo. Mayaman ta na, kuha no makitam dagay kinasaya at titattao, ala, nagpintasan Inlugan na kalaang di tricycle ka, di ka pala agyam-yaman. Ininadan na kan. Agpaplete pa ilaang, kaya dinaganak ni bakit, nakatimultulong ako, agising-singer ka mo ngamin. Kani ko na agragsak tayo kakabsat. Whatever situation, ko na nangarod ka, agyaman kayo, ati anyaman akasasaad, agyaman tayo kini Apo Diyos. Uray no, adda problema, uray adda sakit mo, uray adda pakasubukam, masapul asiraragsak lata dayay puso. Taapaya, the greatest jubilee ulitin tayo, ti kadakkilan nga hubileyo, iso ti yaay ni Kristo. Isugarod nga data ko manubigbigan tayon day tanga mesyas nga may kanya tayon ka nagragrag o kuma. Isugarod nga joy to the world, han? Agragsak ka itan lubong. Ada may nagkanta din na minsan idta. Agragsak ka itan lobo. Isos na taga ano kayo? Kando na po. Apay nagadda yun. Yung kay agsagad na ikang kayo, kung na talagang adada dyan, dagi tayo ngay, kas lamang ngutang ka talaga nga adadala ta dyan nga agkan-kanta, uray no, mauma ka kay ikamon. Paawitak ko masagagay sa daasa ko nga bagas nga, Kadamay di jay uwan nga agpaiso, agragsak ka itan lubong, agragsak ka, ikan kanta tayo nga agpaiso, but deep inside, us-usto ka di ragsak mo. Deep inside, adda ka di joy, nga uray mo ipakpakita. Ngam ti makitam tinaragsak nga tao nga talaga, urehan na ipakpakita, makitam jay tarnaw, uray iti mata. Nya, the window of the soul, kunada ka the eyes, nya, di mata, the window ti soul, no makitam di mata na nga agrimat-rimat, ay mayat. Ngam no tinira na tinagdadakil ako rimat-mat, jak amunos ostodatan arimat. Tadamo dagitay uray lang agpaya diyan mo diyan mo makita di mata na ta kanlamon la daytay nagrimat-rimat wan di no makita di mata na kinaragsak dayjay nagyan itoy naggapo ditoy dayjay isu ti adda di kaunggan na katatagrag-ragsak tayo manulang aldawon inya tatan 17 18 manulang aldawon Christmasen agkant-count dan kayon anya mo ti poon ti ragsak mo anya mo ti poon anya mo ti mangmang tibking katiragsak mo. Anya mo dagiti banag nga pagragrag anta pusom. Kenagado nga parabor mo. Damirpak nga adda kadtoy nga rabii ka, adda pay lalugan mo. Adda pay la pinagpletem nga imay. Agyamang ka adda ka pay latata nga gundaway. Isu nga tatay ka adda imay nagpabless nga anak TV may sa akabsat ikararagam man apo apaya maopera ditoy inja kamo ti maopera ditoy ayan ti agong nakakaano nga maopera malpas ti Christmas apo kita amlatam niya kayat da nga agragsak pa nga umuna kayat na nga nanamon pa nga umuna tadi tay mot amuno niya mapasamak dayjay problema na lagtalek kay kini Apo Dios kadumawat kini Apo Santa Maria kagpay sumat ajedanag ginaganak jedanag di ubing nga maopera
Kadi tayo mo uwan, agragsak tayo ti Christmas ngam, adda mo jidanag. Agpay so amari nam adaga nga gundaway, kunusoy ka adda ka pay ladto nga nagsaya at awang pay problemam, awang pay nadagsen nga pakarikutam, agyamang kan ragsak daytan. Ngam na nagragsak ka lang nga ruden, umapapal ka pay laeng Allah. Imbes ko mga agkatawa kan agragsak di puso mong ka, ibasbasar mo pay lati biyag mo ti akin bibibiyag. Awanan naabak tayon. Mula nga kakabsat, sinaludsod ko tatay ko nak, mano nga percent ragsak ta pusom. Tata awatom ni Apo Jesus, mano nga percent ti ragsak ti pusom. Mano nga porsyento nga sika agyamyaman, iti anyaman nga sitwasyon. Kanarigat tay kunakon, no ti inurnong mo kadagiti madi, narigat ka makapagragsak. Ngam no ti inurnong mo kadagiti na imbag, automatic di puso nga naragsak. No tamatam ka nasaya at tirimat na, iso ti ibagbaga da di puso mo no di drawing mo kasi raragsak, rumwar ijay. Hala sumangbay ti Kristo, di tayo pailagyaman dita. Rambakan tayo ti panakayanaknahan nga tanga naindaklanen day tanga aramid na. Agyaman tayo ta imay na tayo intan ok iti basol haan pay lang nga ipalangatok tayo ti bagi tayo nga agragsak gapuking kuana. Anya pay lati rason nga agbugnot ka, anya pay lati rason nga mainggit ka, anya pay lati rason nga agimulmula ka ti sakit tinakam. Anya pay lati rason nga dos haum ti bagim iti kamali ti padam nga tao. Where in fact mabalim mo ti agragsak. Ngala Domingo ang naragsak. Ti ko mapuso tayo met nga addatata puso asiraragsak. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ana marsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di Diyos. Silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos akas madlaeng iti ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo tattao, ken gapu ti panakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet ana ilansay ti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuo ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan nga surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay ito manen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti man nakabalin nga ama, ta imbaon na ni Juan amamunyag, tapno isagana na ti dalan ti anak na. Iti dayto a tiyempo a panagsagsagana, dumawat tayo ti tulong ti Apo, tapno siraragsak tayo latta kuma, amang pasangbay ti anak na, ket maikari tayo met iti yaaynan tumanen, ket iti tonggal panggep ko na tayo, umay ka Apo Jesus, ket isalakan na kami. Umay ka pa Jesus, ket isalakan na kami. Agpaay ti simbaan tayo ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, religyoso ken religyosa, ken amin na mangisaksak na ti sao ti Apo, takanayon kumasi ayat da amang isagana ti dalan ti Apo, iti puso ken panonot ti amin a tao. Kumararag tayo ti Apo. Umay ka pa Jesus, ket isalakan na kami.
para iti pagilian tayo, kin amin amang itortorong iti gobyerno tayo, tapno maamiris dati pateg, ti panagsagsagana, ket isagana damet ti bagida, babaen ti tutulong da, kadagiti agkasapulan, ken awanan, kumararag tayo ti Apo. Umay ka, Apo Jesus, kiti salakan na kami. Agpaay kada tayo amin, tapno isagana tayo met, dagiti bagi tayo. Amang pasangbay ti yaay ni Kristo, amang isalakan kada tayo. Kumararag tayo ti Apo. Umay ka, Apo Jesus, kiti salakan na kami. Para kadagiti kakabsat tayo ngagsagsagaba, iti adwa kita ti sakit, ti bagikin kararwa, tababaen di panakadkadwa tayo, kadakwada, maamiris damet ti patig ti yaay ti anak ti Diyos, dito'y lubong. Kumararag tayo ti Apo. Umay ka, Apo Jesus, kiti salakan na kami. Intayo met idawdawatan, dagiti amin natay tayo, tababaen ti bunga ti papatay, ken panagungar ni Apo Jesus, maragpat da kuman, ti panakipagragragsak, iti Ama. Kumararag tayo ti Apo. Umay ka, Apo Jesus, kiti salakan na kami. Agulimek tayo antay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Umay ka, Apo Jesus, ket isalakan na kami. Ama anadong mo dawatin mi nga ipangag mo dagitoy ununnoy mi, ket masagrap mi tinaununeg a kaipapanan ti Paskwa. Dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin nga da inka pinarswa babaeng ti balikas mo Apo pagyamanan miken ka amin namin ngayon ka makita kaputayat dinadamida na urnos na nakapinpintas na tinapay ken arak piumay mi itayawat naggapo ti trigo ken nubas abungat nagbanugan mi amin nga da inka pinarswa babaen ti balikas mo Apo pagyamanan miken ka amin namin ngayon ka makita gaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po akin nakamadagito daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na
Dawatin mi apo ti maidaton kumaakan kanayon ken kati sakripisyo tinapasnek a panagserbi mi ken iti panangtongpal mi ti insungsong mo a misteryo ibungan ako makada kami ti panangisalakan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadanis tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay a may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket ti met laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa, ilangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka akin na santo ket sika ti gubwayan ti amin akin na santo dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kanan mabuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kamto kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam daldaw ito'y, tikanen mi, ti patinayon ngaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot isulisog, isala ka na kamket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukwam titoray ti panakabalin kindayaw ti agnanayon na dinto agsarday. O Apo mi ay Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumang Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngimti may salae nga sa mapaimbagton ti kararo. May kumani ka mang o Diyos ko, amin na parikot ko, ta sikalaeng o Apo, tiyam mo ka makatulong tuinom mo.
Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasi unay abiyang ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tuylo mo agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut tala, sakmay nga inak maiwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam nama, arakupen nak ngarut nala, sakmay nga inak maiwawa. Umay kumani ka man, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo umay kumani ka man, O Diyos ko, napulkok kunay abiyang ko. Tasikalaeng, O Apo, tiyam mo ka makatulong, tuyno mo agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam naman, arakupen nak ngarut tala, sakbay nga inak maiwawa, agpasagak ngarut ken ka, tawan sa bali pimananam naman, arakupen nak ngarut tala, sakmay nga inak maiwawa. Kumararag tayo. Apoy paay mo kada kaasi, taday ito na Diyosan na sakramento. Dalusan na kami iti amin na kinadakes. Ket saganain na kam iti panangrambak mi iti piyesta ti panakaipas nga iti anak mo. Iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Ama ng asi,
sipud ka nga datin nami, denggem dagitoy kararagmi, ibabaet na kam kadi, o inami nga instrumento, o inami manlubot nga po, awatem dagitoy asagot, simbahan miyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, babaen ti grasyam, nagrusing nagtubo. Rosas asinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawang manay maldititilma, o naindaklan nga ina, sikati ladawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawang manay maldititilma, o naindaklan nga ina, sikati ladawan ti parokya, agyaman kami